Tai tini no panda phai manjak phaikha, chini TTAADC ni borom gwnang chairman Jagadish sir. Tai bo Dhalai district ni bo observer. Tai oro phai manjak phaikha chini MLA je borom gwnang Nandita Debbarma Reang. Tai tei khoroksa chini borom gwnang observer, bo wngkha chini Raima Valley ni block president tai ex MLA, borom gwnang Dhananjay Tripura, tai chini TWF ni borom gwnang je Gita Debbarma no khobwi tini jara oro manjak phainai, norok bebak no ani kha kaham tai hamjakma yapharo. Raisabari o ang bisa wngya khai der bosor tei waisa waisa phaiwi meeting khai thangpai. Tini khai oro Tipra Mothani observer hisabe phaikha tai MLA bo wngkha. MLA wngya songni swkango ang o Raisabari o meeting rok khai thangkha. Tobe aphuruni bai tinini kisa parthokko kok. Chwng jokhon tei TYPC ni hinwi phaiphuru, aphuru oro police bai BSF bangmani, abo tai o border killer chaklaiya. Tamjani wngkha abo to ang saimaya. Tamo aswk wngkha abo to ang saimaya. Olo khe khwnakha bo ai aro ta khani thangma aboni bagwi se BSF police mani. Kintu tabuk ang kharglakha tai MLA wngkha. Ahai da na? Borok rok salaio. Tipra Motha phaljakha, phaljakha. CPM basole khe sao phaljakha bo. Miya chini da obo nukha, phaljakha, phaljakha. Sudu phaljakman tongsi Tipra Motha. Chwng ba manwi da, o Raisabari o asugwi phaljaknai. Ha? Oroni twini aroni phaljakma hai chwngno phaljakgwi da tongba. Tipra Motha phaljaknai manwi diba? Sudu phaljak. Bason ni beke sai kheno nwng nainai di comment nungnai phaljakha Tipra Motha. Ranjit Debbarma dalal, musuk, gurpai. Abo risinai. Abo khai sob somoi tongnai. Kintu jara je apni sanai, a phaljaknai nai, bole tam khaikha ba. Chwng Tipra Motha kono dino phaljakya. Tini sik porjonto chwng BJP bai je understanding wngmani, Bangla bai kaino bono buja pora wngmani, tabukbo chini symbol bo ek thikno tongkho, tabukbo chini flag thikno tongkho, party ni mungbo thikno tongkho, chini leader bo a jagano asugwi tongkho. Just Government of India bai Tipra Mothani bisingo chwng kaisa sal kolokma nini ani jotoni chwng je choba khlaimani chini kolom twi jotoni muktwi bubagrani muktwi khiklai je choba khlaimani chwng thangnani bagwi aboni kaisa chukti wngkha. A chuktino saukha tini ang phaikheno o Purbo Tripura ni chini Rajendra Babu ni interview no nai phaio. Kola pata hinwi sao. Thalik bwlai. Agini jug kwrwi kha bwlai, Anarkoli ni jug kwrwi kha, agi o khai thalik bwlai sio. O Faruk bai khe chithi rohorlai mani jug kwrwi kha tabuk. O Wanasa para o ang thangjak. Chwng jokhon silai bai romwi choba khai phuru, Wanasa para o thangjak. Wanasa para ni borok rok tabuk bol bai tai boliya, Wanasa para ni borok tabuk gas bai mai song bai khana wa. Borok bo gas twlang kha. Bong aro bo current sogwi jak. Aphuru bwswk saiman musiba ha. 10 taka kg, o Wanasa para ang paijao, 10 taka kg. Mwswi masa bahan pura paibaikha para sukti mai chana lai. A jug kwrwi kha poriborton wngkha. Raisabari omtwi dalan busuk tagi kwrwi ang phaikha pai. Mo bai jara chini oro da Raisabari borok tonwi saimano. Mo bai Tarabon bisi chaya. Sekandro simo. Mo bai Tarabon tongphuru ang yang phai sok pai Raisabari o rongni kanwi berai thang pai kha aro koto totra tere. Khe ba sini. Kai sutrang takhurok bukhurok kwbangma borok sanai, chukli rinai. Chwng abono khwnai chukla. Chwng je chukti khlaimani, chini land rights, political power, direct fund, culture ni je chini development ni je kok swijak tongmani, kisa jora ri naisingkara na ba? Naisingkara di. Chukti khai paikha, chini khoroknwi minister montri sabha thangkha khe no nirbachon ghosona wngkha, code of conduct o khlai chwng mungsa khai mani ya. Abo se se, biko tamo wngkha, tamo wngnai, ma yakho, o yakho, nana tan kodre. Ma thonai, ang onek kisu khai khaijak. Ang nokno bwskang tabuk saya. Tobo phano chwng musuk, wak hi phano joliya. Gur bai hi phano joliya chwng. Karon chwng dophani samung tangnai. Dophano hamjago. Onek news no cut khaio, onek kisu saka. Nwng koya. Chini Animesh Babu, chwng Kokborokni birudde ya. Chini Nandita abini tong de. Chwng aboni birudde ya. Chwngbo Kokborok recognize wngphano naio. Kintu similar, o Kokborok bai Kokborok obo similar kisa tongo. A kok se sao bo. Omtwi khaiwi kisu kisu chini borokni bisingo chwngno swkangnani bagwi chesta khaio. Omoni birudde bo chwng ma bwchanai thango. Santosh Mohan De Silchorni jokhon bwsa phaiphuru, bo khe Tripurani da? Bo khe Tripurani da? Chini Rajkumari Tripura o achaio, Raj poribaro Agartala achaikha, hamjwk thangkha aro ekta Raj poribaro. Aswk se bwle. Raisabarini borok Agartala kaijak thani, Sodoro kaijak thani diba, Khowai o kaijak thani diba? Gita Sodorni Teliamura kaijak phaijak le Khowai o. Ha? Debbarma tongmani bo Jamatia bai kaijak kha ble Mebar bai. Abai tamo kha ba? Ani nijini khud bahano je Jamatia bai khoroknwi kaijak kha ble. Ha? Noresh Jamatia ani boy ble. Tamo kha ba? Rajniti, rajniti no. Sutorang onek borok gyan sao. Tabuk se poino Tipra Mothani je ideology, je principle twiwi Bubagrani twiphang bai je chwng bwchai tongmani, tini sip porjonto kisa phano chwng loriya. Sudu kusol gotoni karone, kusolni karone je chwng chini androso chinnono rimaya, chwng poddo bubaro riwi o nirbachono chwng chini Maharani Kirti Singh Debbarmano kwplai khainani. Tamni bagwi chini o Gondasora, o Dholai district, Samono, kwbangma tabukbo undevelopment area tongo. O area ni bororokno kaham chwngsacha khainani bagwi se, chini kokno parliament o sainani bagwi se chwng naio khoroksa upojukto borok thangthun. Raj poribar ni jodi thangkha hwnkhe khai bini alada gorima tongo. Khe aboni bagwino chwng chesta khlai tongo Kirti Singh Debbarmano chwng kwplai khlainani. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok ang norokno sao, kwbangma chukli, kwbangma rang, kwbangma borok, kwbangma kok sanai. Chwng a chukli ni ukologo himwi lab kwrwi. Chwng kaisano chini leader, khoroksano chini leader, bo wngkha chini Bubagra. Bubagrani warriors hisabe chwng jotono norok jorok tini tongo, chwng bo bono. Angbo norok ahaino tongmani borok, tini luku bai chongjakha MLA wngkha. Khana nwngbo chongjagwi mano. Chongjakmaya khe Duhindra tini oro tongo, khana bo oro MDC wngmano, khana MLA wngwi mano. Wngya diba, wngnai bwle. Sutorang takhurok bukhurok, ang norokno sao, kwbangma chukli, kwbangma kok phainai, chwng aborokno kok phai lab kwrwi. Ang norokno sawano, Manik Sarkar, Manik Sarkar, nini Congress ni birudde onek kok saka. Goto dirgho bosor Congress khomota tongphuru borok CPM rok onek kok saka. Santosh Mohan Debno rigging master hinkha, Porimol Saha Bishalgarh bwtharjakha CPM bai. Tabuk se porjonto o juto bo, o nirbachono bo CPM rok bai Congress Kerala o khoroksa tai khoroksa ni birudde Rahul Gandhi thangwi bason rikha, tamo paper ni kok. Tam saka Kerala o Congress CPM no ma hari rinai so. Aro khai kusti, ar Tripura khai dusti. Nukha na ble CPM bai Congress ni tongmung no. Ar Manik Sarkar kunu MLA ya, birodhi dol neta ya. Tabuk bo birodhi dol neta ni je quarter tangjago montri quarter ruto. Tabuk porjonto bo a quarter o tong. Sujok nai tongo, subidabadi sininani nangani. Yang ma tongkhai BJP ni birudde, ayang khe sorkarni subida nawi quarter o tongo. Tabuk CPM ni neta rok agi o omtwi totaro chwng risa rimana hai riya. Manik Sarkar ta khiklai sidu. Ar tabuk chini moni kaisa pattern chwng mankha. Bo mankha. Mo international tabuk borom rijago o risa. Chini oro da Raisabari borok rokni saimano. Mo bai Tarabon bisi chaya. Sekadruk chimo. Mo bai Tarabon tongphuru ang yang khai sok pai Raisabari o rongni kanai berai thang pai kya ruko totara tere. Ke bano sini. Kai sutrang takhurok bukhurok kwbangma borok sanai, chukli rinai. Chwng abono khwnai chukla. Chwng je chukti khlaimani, chini land rights, political power, direct fund, culture ni je chini development ni je kok swijak tongmani, kisa jora ri nasikara na ba? Nasikara di, chukti khai paikha, chini khoroknwi minister montri sabha thangkha khe no nirbachon ghosona wngkha, code of conduct khlai chwng mungsa se khai maliya. Abo se se biko tamo wngkha, tamo wngnai, ma yakho, omuk yakho, nana tan podre pod kok. Aswk bosor tamo khaikha? Tamo khaikha? Ar saka agi khai CAB ni birudde choba khaio, CAA ni birudde choba khainani sajak, tamo khai maliya, chwng maliya. Nwng khai tamo khaila? Nwng khai phano kha khuk to. Ha? Nwng khai phano kha khuk to. Tang nwng choba khailiya. O gurgura tam saba. Chini dolo borok kwrwi kha, phaiya ani kok khwnaya. Tangwi nini dolo nwng borok kwrwi wngjakha? Tangwi nwng borok kwrwi jago? Bini logi nukhana jago hinwi khwai kukrani sengkra hai motor jakha ha. Ang jotono no sino tangkai. A jago ani nogo ontoto 10 bar swk phaikha na. O jago wngkha mwtwi borok. Sara rat graman poira sitakar bak hinai. Bono no bujogwi bo bujogwi mangla. Ke srapsa kar bina mokha hai oi sekari roi hai. Borokno no bujogwi paigla. O chini dawa gurno no bujok paigla. Aboni bagwi ang dipsa khai bono kaka nungo, tai dipsa khai dara nungo. 12ta poito khai kaka, ar sao 12ta pore khai ang bono dara nungo. Sini nai bono ang. Borokno no bujogwi paigla. Hingke takhurok bukhurok aboni bagwino Tipra Motha phaljakya, leader bo phaljakya, bubagra bo phaljakya. Boni no phaljakya. Tabuk Purbo Tripura o prathi bwswk miyaswk jora noi jona. Choitro mas tabuk paite paite buiso phai tongo. Watwi kisa wai rikha, mikhumu achaikha. O chen kobo tamnani misti kinaro kaisa wansa rok no benger sakai hinwi. Chini kok bai khe abono kok sitara sawang sali abono. Satok ya abo nong bwskango. Abo ahai. O dumuro mela wngkhai nai nai de, kotor gala Brahmon no, abo ore kinto jonta rajak rajak de wansa o soino sirok hai hai khusur musur khai ri boya hina busa bika sanai tongo. Tangwi aswk nirdol prathi wngkha, abo wngkha tabuk chini prathi Kirti Singh Debbarma bai da nungjakno Phaidi, ta aswk vote bwsai tongnai, phaidi, 50,000 ri rohorjak kheno, wngkha bo, wngkhai thangkha ta bo, phal paikha. Khwnano nwng rinai ni jorani dol prarthi rokno thani 1 lakh bai borok paijaknai, 50,000 ni simi dam wngnai, 1 lakh ni bisingo borok paijaknai, tei dina kheno borok tai porosar bo nuglak, kok bo saglak, press meet bo khaiglak borok, aini chuk wng tongnai. Omorok se dalal. Omorok khe ek number dalal. Borokno chwng sinina nangani. Rajendra Babuni kokno ang sabanai. Koibar MLA wngkha, koibar EM wngkha bo. 15 bosor khomota o chini Mizoram ni Reang takhuk bukhuk song ha yakarwi chini hao phai phuru. Se Kanchanpur o tong phuru. Oro CPM sorkar tongo, ADC CPM sorkar tongo. Delhi o Bajubon Reang MP. Ekta kok saka, ekta kok da saka borok. Bubagra no thangkha na bole. Ranjit Debbarma no Bolero truck bai mairum twlangwi thangkha na bole. Sabo subai kha ba. Ibe Delhi o je dino chukti wngnani bagwi twlang thango. Sabo twlang. Ranjit Debbarma dino hangraini din. Ang bai Philip Kumar Reang. Abo chini Daudrao ni bwsla Philip Kumar Reang, MLA. Chwng twlangwi thango. Chini bru netarok kwthalaiya. Kaisa yango group, bo dolsa twijak, ang dolsa twijak, yango. Ano sao, "Kaka, mo kwsa kwthalaiya, tam khailainani. Nini group no nwng twi tongni, ani group no ang twi tongnani." Aro hotel o twlangkha. Aro bo bubagra bai kaisa group sakhe ta, kaisa group bubagra kutukjakha. Home secretary, home secretary na twlangkha. Aro bo tolo last point o bono sajakha. Norok mo jodi chukti khaiya khe tai nongni chance kwrwikha. Last o jotono bubagra bujogwi akoi chukti kha. Chwngno khaijak le abo quarter tangjago montri, montri quarter route o tabuk porjonto bo a quarter o tong. Sujok nai tongo, subidabadi sininani nangani. Yang ma thakai BJP ni birudde ayang khe sorkari subida nawi quarter o tongo. Tabuk CPM ni neta rok agi o omtwi totara o chwng risa rimana hai riya. Manik Sarkar ta khiklai si do. Ar tabuk chini moni kaisa pattern chwng mankha. Mo mankha. Mo international tabuk borok rijago. O risa. Bo jaga sogwi kha chini borok. O risa ki sudu Debbarma ni? Tipra ni khe kwrwi da, Reang ni khe kwrwi da? Risa, risa no. Abo kaisa jodi borok mankha chwng jotono borok mano. Ar je chukti khaikha, obo sudu Tipra rokni ba Reang rokni bagwi simi ya, Debbarma ni bagwi simi ya, Koloi ni bagwi ya. Somogro chini je 19 dopha, jotoni bagwi no, ar puro community ni development khainani alada khe swijak kwrwi. Debbarma jeta manmani, abo chini Reang bo mannai. Koloi jeta manmani, abo chini Jamatia rok bo mannai. Chini Tripura rok bo mannai, Rupini mannai. Jotono mannai. Kai sutrang takhurok bukhurok, oroi poroi ta wngdi. Nandita, oro jitimani 1 bosor wngkha. Ang maja maja bo bai kok salaio. Ang Nandita no sanai, ang koyekdin bisingo no state highway ni executive engineer bai ang nungwi sar borok porichoi khai rwano. Ano oro taklai tinta state highway wngkha bo koyekdin age, tai pasta ni rikha, ang sodor ni bo rikha. Nandita no ang malai ri rinai. Oro bo kisuta elaka road no chwng state highway o khiklai mankha kai chini lama tornai, motor wngnai. Omorokno chwng ko ma khainai. Khub active bo kaj khaio, ang bono agini simi sino. Bo bo MLA yaphuru, ang bo MLA yaphuru, Gonda twisa o chwng NGO khai phuru ang bo ano sao, "Sir, nwng kisa phai basor ni phai." Ang phailai chini aphuru borok kom. Phano chwng aro mai khub chumano twi lai slogan lai se. SDM wngkha bo chwng deputation rijak, chini borokni wngkha pattani bagwi chwng rikha phaijak. Ang bono sino kaham khai Nandita no. Onek active, onek kwsrang bo samung khainai. 1 bosor si kuple chwng norok chwngno tong rimani. Naina ba 1 bosor ni pore, 5 bosor pore sadi. Nandita kam da khaikha khaiya, 1 bosor ni pore, norok 5 bosor ni pore mulan khe, 2 bosor pore mulan khe. Somoi rigere di bono. Somoi ma rinai. Tobe chwng thansa ma tongnai. Kaisa ta kaisani birudde sakha khai development wnglak. Chwng kaklainai, chukli bai chwngno kwthariya, chwngno kas kakrio. Kwbangma jaga sangathanik bagwi chini somosya tongo. Omorokno chwng nijera bisingono sawi ma pailainai. Omono chwng sai ma pailainai, kaisa ta kaisani bagwi, podni bagwi, khomotani bagwi. Chwng kaisa tei kaisano chukli rilai bai, kunu dino chwng development wnglak, chwng ukolok usur tongmani ukolok usur thangkha. Tamo kha chini, ang goto ADC nirbachono South o observer thangkha, chini Debojit Tripura no CPM bokhorni jidiri twi phaikha, Doli Riyang no jidiri rikha. Ang no observer aroni, kintu taklai Bidhan Sabha bubagra ano engo rohorna naimani kha, ang niji se candidate bai khe thangsi ba. Ani candidate to bubagra bo thangya, kunu star chini Tipra Mothani leader se thangwi bason riliya. Ang nije sain sain no bason rwi jidi khamne. Aro chini bororokni bisingo wng tongwi chwng duita seat harikha. Julaibari bai Monu chwng hari thangkha, chini kwrwi phaijak. Sutrang o digirogono chwng lokho manna rwnai. Jahate kaiwi o nirbachono jottoni kwbang vote diwi margin vote bai khai chwng jodi chini prarthi Kriti Singh Debbarmano jodi Delhi o pathogwi mankha khai, margin vote bai rohor mankha khai, kaisa position manani sombhabona tongo, jeta Protima Bhumik manmani ahai. Sutrang takhurok bukhurok ang tai kok rok liya. Jeta chini code of conduct tongo, tabuk chwng abono ma maninai. Tabuk chini borom gwnang chairman TTAADC ni bo norokno teibo sangathanik no khobwi kwbangma kokno nokni bwskango sapainai. Mwswk sawino ahaino ahai jotono kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok mwthangkha, jotono khulumbaikha, hambai.